kita ada di Pelabuhan Kumai, mau pulang ke Jawa, liburan ini. Perjalanannya masih panjang, sekitar kurang lebihnya 18 jam. Kita nikmati aja perjalanan di lautnya ini kayak apa nanti. Mudah-mudahan nggak ada ombak ini, mudah-mudahan. Oke, kita lanjutkan nanti lagi. Kita melihat kapal-kapal berangkat menuju ke kota tujuannya masing-masing ini. Oke guys, siap, gaskun. Jangan lupa mampir ke channel saya, Bayu Eko. Tolong subscribe, like, and comment. Terima kasih.